Адӟыланэз ыныз, буёлэз тусбуйыз вань, шуэ туннэ куноем. Крезьгурез шӧдонэз солэн пичи дырысеныз вераз пыӵамын. Нырысетӥ классысен парсьёсты возьмакуз но нурлаз мар ке котьку но нугыртэ вал. Нош гуртазы радио вуэм бере пичи пияшлэн пушказ ик пырыны мылкыдыз вал. Приёмник борды лякиськыса кылзӥз удмурт кылын вань программаосты. Туннэ куное Геннадий Корепанов. Ӟечбуресь, Геннадий Семёнович. Ӟечбуресь. Тӥляд туж аспӧртэмлыко куарады, мыным потэ, кыдёкысен ик валаны луэ, кин лыктэ куарадыя ик. Ӵем шуо озьы? Ӵем. Но мон ачим уг шӧдӥськы, мар куара, куара, огшоры куара. Ну, калык верало, куарадэ нокинэн но уд сура шуыса. Уд сура. Ну, мон ачим уг шӧдӥськы, мед озьы луоз. А тӥ куарадылэсь аспӧртэмлыксэ ку валады, ку шӧдӥды? Мон сое валаны кутски «Италмас» ансамбльлэн хораз ужакум. Малы ке шуоно, тани как раз Москваын ужаськом вал Чайковский нимо залын, быдэс Россиысь коллективъёсын, кырӟанъя, эктонъя но, эктонъя ансамбльёсын 20 вал участникъёс. И отын ми кырӟаськом вал Чайковскиез, «Соловушка» кырӟанзэ. А мон баритон, а вал басъёс. Но отын басьтоно вал туж фа бемоль улӥсь нотаез. Басъёс уг басьто, а мынам пӧрмиз. Табере, ну, «Я вернусь к вам» кутоно вал сое. Уг басьто. Сое Мамонтов шӧдӥз мынам пӧрмем шуыса. Тазь возьматэ, шоганы уг ни тырмы, мон усисько ни, пукон вылын сылӥськом вал. Всё. Ӧраз шеди, татчыяз тань. Та вой киныз возьматэ, возьматэ, оло кык, оло мар, 3 минут со монэ кошкиз, всё, йыры берга ни, усё ни мон шуыса. Но потэ но потэ куаре. И вот сое шӧдӥ но, собере но со вань хорын кырӟась воргоронъёслы Мамонтов Анатолий Васильевич шуэ ни: пиво юиськоды ке, ваньзы шунытсэ гинэ юэлэ, одӥг Корепанов гинэ лэзисько кезьыт пиво юыны, солэн куарез ещё но улэгес мед басьтоз шуыса. Собере мон тӥни шӧдӥ, ӵам всё-таки крепкий баритон шуыса. Мамонтов сое мыным возьматӥз. А вот со «Италмасэ» сюремды. Тӥ вакыт «Италмасэ» сюрон, со мыным потэ прям геройский поступок луыны кулэ вал. Соя сюрон со, конечно же, со туж бадӟым шумпотон, но туж бадӟым шуд. Данъяськон эшшо. Данъяськон со. Куке мон тани, мон уг но малпаськы, мон уг малпаськы вал пинал дырысен мон кызьы ке но, куке но кырӟась луо шуыса. Но «Италмасэ» шедё шуыса ведь, соку асьмелэн туж дано вал «Италмас» и Удмурт театр. Кык гастроле ветлӥсь коллективъёс. А «Италмасэ» мон, «Италмасэз» азьло Иже лыктӥ, мон Ижын луи ке, кытчы ке но сюро кырӟан интые шуыса. Музыкальное училище, кытчы. И вот удмурт, отын заводын ужакум, «Удмуртская правда» газетысь адӟи ялон. «Италмас», пе, ялэ конкурс хоре но эктӥсьёсты бичанъя, артистъёсты. Мон дӥсьтыса, дӥсьтытэк лыктӥ. Филармоние лыктӥсько но, отын сюлэсь трос адями сылэ. Малы мон лыктӥ, кинлы мон кулэ? Вот со 100 адямиос ортчизы ини но, мон пыри ини кабинетаз Мамонтовлэн, со рояль сьӧрын, нотаосты, давай тае кырӟа. Маке сётӥз со, тань возьматӥз мыным, дай повтори. Мон сое басьтӥ, улӥ звуктэ басьтӥ, басьтӥ. Иди. Куда иди? На свой завод. Ну, пойду. Быстрее увольняйся, у нас гастроли. Мон сое, если апреле лыктӥ, мае уже, мае лыктӥ, июне уже Украинае гастроле мыно. Иди, быстрее увольняйся и на гастроли. 100 пӧлысь ми кык кузя шедимы. Мон воргоронъёс пӧлысь и Шарканысь Валя, али ке но тодӥсько на, Вахрушева, нылъёс пӧлысь. Всё, 100 пӧлысь кык муртэз кутӥзы. Кыӵе заводын тӥ ужаськоды вал? Мон автозаводын ужасько вал отын, цех крупной штамповки металла шуыса. Ну, со, конечно, мынам сюлмыя со уж ӧй вал, но просто уж кулэ вал, улоно маин ке но, сиськоно, дӥсяськоно. Ну вот, и отын мон куинь толэзь гинэ ужаса вуи «Италмасэ». Со мынам самой бадӟымез шумпотонэ но шудэ вал со дыре. «Италмасэ» сюремды. «Италмасэ» сюреме, ну, со туж кемалась вал ни, 1972-тӥ арын. Мыным 22 арес вал. Тӥ «Италмасын» ужакуды, тӥ «Италмасын» ужакуды, тӥ гастрольысь вообще ӧд бертылэ дыр. Туж ӵем кошкылӥмы. Толэзен, тани если ми мынӥмы Владивостоке, ми куинь толэзьлы кошкимы. 8-тӥ мартэ кошкимы, мае гинэ бертӥм. И отчы мыноно 7 сутка, куинь толэзь улоно, 7 сутка Иже бертоно. И отын ик ми ведь ветлӥмы кык вагонэн. Быдэс состав ветлэ кык вагонэн. Арендовать каре вал филармония. И отын ми улӥськом, мынӥськом, отын ик кӧлӥськом, ӵукназэ кытын ке сиськиськом одӥг карын, обедаз милемды нуо ини кытчы ке мукет карын, котькуд нунал мукет карын милям концертъёс луо вал. Тӥ куарадэс шӧдыны кутскиды бере, ну, шуом, оло нош, мон уг тодӥськы, пичи дыръяды кырӟаськоды вал куараен но, шудыны быгатӥськоды вал. А дышетскыны ӧд пыре? Дышетскыны луонлык вал. Мон улонам троссэ ыштӥ ачим. Ас шузи йыре луэмъя. Удмурт театр бича вал, келя вал студие, Щепкин театре. Тани со как раз студиез вал, кудаз Пётр Михайлович Романов, Раиса Нефёдова, Фаина Будина, вот соосын мон пырыны тыршисько вал, но соку воргоронъёслы отказ сётӥзы, нылъёсты кутӥзы. Кыкетӥ набор бичазы, ялӥзы, соос августэ лыктӥзы, мон ӧй ни мыны. Мон шедьысал. Вот, собере предварительной кылзо вал куараез, если училище пыриськод ке, мынэсьтым куараме кылзӥз Николай Семёнович Зубков. И со шуиз: «Нечего тебе делать в Москве, ойдо мынӥськом музыкальное училище, мон тонэ кутӥсько ас классам, тон специальностьтэ всё уже сётӥд ини, тынад гожтоно на сочинение, история». Ну, соосты мон, конечно, сётысал, мон яратӥсько вал та предметъёсты. Нош ик кышкай мон, кызьы татын улом, общежитиын мар коньдон, стипендия вань, оло, уг тодӥськы, анае мыным юрттыны уз быгаты. Вот со берпалтӥ ӧжытак золгес сётӥсез мед луоз вылэм. И дӥсьтонэд мед луоз вылэм. А мон гуртысь потэм адями, конечно же, дӥсьтон ӧй вал. Но кырӟам потэ вал, мон 4 арысен тодӥсько. А бӧрысьгес ӧжытак ужаны косо гуртын. Мон пегӟисько, липет вылэ тубисько, корка липет вылэ, но кырӟасько: «Я о прошлом теперь не мечтаю», шуыса. Роман Солокыч мон радио вылэ мар-а дышетскем. Туж кырӟасесь вал песянае, анае, солэн сузэръёсыз. Тӥ Балезино ёросысь? Балезино ёросысь. Ананьпи гуртэ вал, ӧй ни, ӧвӧл ни. Армие кошки Ананьпиысь, армиысь бертӥ уже Быдыпи гуртэ. Вот озьы. А семьяды бадӟым вал-а тӥляд? Семья бадӟым вал, ваньзэ уг вера, но ми аспӧртэмлыко вал. Кык сузэръёс улӥзы, песянаемы, и вить кузя ми, кык анайёслэн ми вить кузя нылпиоссы вал. Малы ке но мыным потэ, тӥляд туж матысь герӟетъёсты вал анаеныды. Мон уг тодӥськы, кызьы сое валэктыны, оло нош янгышасько но. Шонер вераськоды. Если атай ке вал, анай вань. Анай вал. Если со вылын пу дасян, гырон-кизён, ми куинь, кык братъёс но сузэре. Тани, мон малпасько, мон тужгес яратоноез пиез вал анаелэн. Малы ке но. Ну, или мон озьы шӧдӥ, может, ваньмыз озьы шӧдо. Ну, мон озьыгес шӧдылӥ. Малы, уг тодӥськы. Ну, котькуд анайлы, котькудӥз, наверно, нылпиез дуно. Ну, максималистъёс ук пиналъёсын ведь. Вот монэ тросгес ярато. Тонэ уггес. Ну, со, может, янгышам, уг тодӥськы. Но шонерзэ верано ке, мон яратоно пиез вал. Ну, вазь кошкиз, 61 арес гинэ вал. Мон малпасько вал, улонысь кошкемез бере, мон ведь пинал но адями вал ещё, 30 арес. Анайлэн аресозяз улӥ ке, мон шудо луо шуыса, вот куке 62 арес луиз. Мон та ведь границаез ортчи шуыса, значит, мон уло азьланяз. Инмар сётэ, улӥсько. Быдэс гуртамы туж трос нылпиос вал. Ми одӥг классэ гинэ, одӥг гуртысь тямыс кузя пиос ветлылӥмы. Одӥг гинэ нылмы вал. Нырысетӥ класс бере мон парсь возьмась вал колхозын. Кык кузями. Пияшен юрттӥсьёс. Парсьёс туж трос, оло 100, оло 200, лудъёс. Ну, отын свинаркаос кык кузя нылкышноос вал, а соослы юрттӥсьёс кулэ вал, и ми кык кузя нырысетӥ класс бере 6 часэз улӥськод но мынӥськод ини фермае, парсьёсты поттоно. А изем потэ, туж бадӟымесь порозъёс вал. Кӧесь, туж лякытэсь вал. И вот изем потэ, мон со порозэн тыбыр вылаз паськыт кӧй, тыбыр вылаз вырӥсько вал но умме но усисько вал. Со нырыныз музъемез порыса ветлэ, а мон отын кӧлӥсько. Ну, со нырысетӥ класс бере вал, 7-8 арес. Так что ужаны дышетылӥзы. Гужем быдсэ ужаллямы вал вылын, валэн турын куро нуллӥськом вал, ведь киын зурод но мар но люкало вал, а ми куро турын ворттӥсьёс вал. Школае, гужем ортче ке, школае кошкиськом ни ке, кылем нылкышноос бӧрдо ни вал, табере милемды валъёсты, соос уг пуксё, кышкало вал вылэ, и валтыса сермет борды соос нулло ни. Конечно, ми туж бадӟым юрттӥсьёс вал колхозлы. Милем трудодень сётылӥзы. Мон малпалляй, коньдон сётозы шуыса. Зерноен сёто вал. А нош ку тӥ валады, кырӟась со профессия может луыны шуыса? Пинал дырысен. Мыным 5 арес вал, 1955-тӥ арын нырысьсэ милем пыртӥзы коркамы радио. Сьӧд табаос вал ук. Вот сое ми усьтӥм, ӝытазе ини, али кадь но тодӥсько, 6 час ӝомал вал ини. И усьтӥм со радиоез но, удмурт спектакль мынэ, кыӵе ке комедия. Отын серекъяло, туж ӵем трос кырӟанъёс сётъязы. Али кин мар гожтэ, сое кырӟа. Мон композитор, шуэ, соку озьы ӧй вал. Автор гожтэ ни ке, крезьгурчи, кырӟан, сое со нырысьсэ ик сётэ вал культура министерстволэн, комиссия сыӵе вал. Отын учко, эскеро вал со кырӟанлэсь пуштроссэ, мыноз-а, уз-а. Если комиссия со кырӟанэз ӧз куты, со кырӟан кошке полка вылэ, со ноку но радиоын уз чузъяськы. А если со комиссия кутэ ке, сое нырысь ик быдэстэ вал удмурт радиолэн но телевиденилэн хорез. Со понна со хор кылдытэмын вал, ваньмыз та кылдытэм кырӟанъёс мед луозы фондын шуыса. Таӵе, шуом, аспӧртэм цензура, со кулэ дыр, но со цензуралэн кык пал дурез ук со. Кык пал дурез, конечно же. Кызьы шуиськом, отын адямиослы косоно кадь луэ ни ведь. Мае тыныд кылзоно, мае тыныд ӧвӧл кылзоно. А туала арын кин мар гожтэ, соизэ уже кылзӥсь ачиз быръе ини. Солы луыса туж ляб кырӟанъёс но пыро эстрадае. Туж ляб кырӟанъёс. Но соин ик тани мон ужасько бере сыӵе программаосын, кызьы со ӟуч кылын, уг ке но мон со яратӥсько кылэз, ну, удмурт сямен радъясь, а продюсер шуо, со кылэз уг яратӥськы, ӟуч кылзэ. И мон тодӥсько, кинлэн кыӵе потенциалэз, кинлэн кыӵе быгатонлыкез туала кырӟасьёслэн но, кырӟан гожтӥсьёслэн но, соин ик ваньзэ программае кутэм уг потылы. Ну, тани ик асьмелэн «Арлэн кырӟанэз» ӵош вань ук проектмы. Ну, отын уже калык быръе ини, кыӵе кырӟан солы кельше, кудӥз уг. Ну, тани аръёс ортчемъя, если проектлы 20 ар ини, аръёс ортчемъя калык быръиськыны быгатэ ини, дышиз. И 10 усто кырӟанъёс пӧлы зэм ик но достойной, гажамон кырӟанъёс шедьыло. Тӥляд тани туж аспӧртэм кулэ улон сюресты. Завод, «Италмас». Сейчас ваньзэ верало. Собере, мон уг тодӥськы, радлыкезъя филармония, «Айкай» театр, удмурт театр, выльысь «Италмас», радлыксэ сурасько дыр. «Италмасын» кык пол. Кутски мон школаез быдэстэм бере, 10 классэз быдтэм бере, монэ пинал муртэз, культура отделлэн кивалтӥсез, со монэ ӧтиз. Культура отделэ сразу школаез быдэстэм бере автоклубен кивалтыны. Ветлӥськом вал ёростӥ, гуртъёстӥ, тани адямиос турнало, а милям бригадамы вить-куать адями, турнасьёсты шутэтскем и лыктӥм тӥледлы концерт сётом шуыса. Сыӵе уже вал. Тӥни собере отын мон ар пала ужай, собере армие кутӥзы, армиын кык ар, заводэ пыри, завод бере тӥни Италмасэ. Италмасын мон ужай кырӟаса 11 ар, но улон сыӵе монэ берыктӥз улонме, мынам мылкыды озьы ӧй вал, но улон со улон, мынам Италмасысь бӧрдыса кошконо луиз. Малы бӧрдыса кошконо луиз? Так, ну, сыӵе семейные обстоятельства. Мон огнам кыли. Семьяе вал, но со мон кыли. Улон озьы кариз, огнам кыли. Улонэ воштӥськиз чутрак. А тӥ тодматскиды соин, куке Италмасэ вуиды? Со Италмасын тодматским, со Муром карысь вал. Со быдэстэмын Нижний Новгородысь консерватория, Мусоргский нимо консерваторилэн вӧзаз сылӥсь музыкальной училищеез. Собере сое быдэстыса со кӧня ке оперный театрын ужам но, коньдонэз, уждунэз ӧжыт шуыса, мордовский ансамбле «Умаринае» пырем. Собере со «Умарина» лябгес, видать, вылэм, лыктӥз Ижевске. Соос адӟизы Италмасэз. Паймизы. Тодӥськоды, одӥг туж тодмо адямиез али. Золотой, это, розовый слон. Джульетта Валентиновна Куругузова. Вот соос кык кузя лыктӥзы вал. И соосты кыкназэсты кутӥз мамонто, конечно. Сыӵе улон. Кызьы тӥ шуиськоды, улон берган. Огнам кыли бере, а мон ноку но уг малпаськы вал огнам кылё шуыса. Мыным кузпал кулэ, потому что воргорон со воргорон, ышыны луэ. Шонерзэ ке верано, огнам кылем бере мынам малы ке трос туж эшъёс шедьыны кутскизы. Верано ке, тань малы ке шулдыр кухняям но луэ. Эшъёс кошко но, малы ке буш бутылкаос кыльыны кутскизы, мыным таӵе кулэ ӧвӧл. Сад-бакчамы артэ вал Алевтина Мефодьевна. Мон тоже огнам ке но басьтӥ, бакча солэн но вал, музъеме яратӥсько. И отын ик ми тодматским, мон шудо, пумитам шеди шуыса адями. Италмасысь кошки, собере мынам высшее образование басьтэме потэ вал, мон пыри удмурт сямен секыт берыктыны, Высшая школа профсоюзного движения ВЦСПС имени Шверника, Московская, Челябинский филиал, экономический факультет. Мон сое быдэстӥ заочно. Малы экономический факультет нош? А мон тазьы малпай, мон, если одӥг удысын гинэ, культура удысын, кырӟан пӧлы гинэ выйи ке, мон троссэ уг тоды. А культуралэн тоже вань ведь экономикаез. Ну, вань. Вот солэсь тодоно, малы ке шуоно, тани институтын дышетскыку экономикая предметэн дышетӥсе, отын али ке но тодӥсько, Ходськов, доцент. Со шуиз: вот тон заводской экономикаез уд тодӥськы, тыныд кулэез но ӧвӧл. Тон вот ужаськод культураен, а вот тон мыным гожты-ка курсовой уждэ. Кызьы, кыӵе радлыкез артистъёслы уждун тыронэз. А мон сое тодӥсько вал. Кӧня Зыкина басьтэ, кӧня Пугачёва басьтэ. Соосыз, кудъёсыз пичиесьгес, соослы ваньмызлэн ведь асьсэлэн ставкаоссы вал, разрядъёсъя. И мон сое гожтӥ: «Садись, тебе пять». Вот. И вот собере, раз институтэз быдтӥ, профсоюзной школаез, мон кык ар ужай председатель обкома профсоюза работников культуры. Ну, со министерской должность вал. Но мыным ӧз кельшы. Кылдӥз «Айкай». Монэ ӧтизы «Айкае». Мон председателись мынӥ огшоры администраторе «Айкае». Потому что мыным со матынгес, чем сыӵе кабинетын пукон. Вот «Айкаын» ужай куать ар, собере выжи Удмурт театре. Тоже директорезлэн кивалтӥсез, калыкен ужано. Удмурт театр бере Мамонтов нош ик ӧтиз. Мыным, пе, заместитель по экономике кулэ. Ну, кызьы вот одӥгез но ужан интыды Италмасысь кошкем бере кырӟанэн герӟаськемын ӧвӧл? Кызьы луиды кырӟантэк? Италмасын, ну, кин сыӵе бадӟым коллективын ужа, ваньмызлэн кыӵе ке но солист луэмез потэ. Отын ваньмы возьмаськом, если тыныд пичи гинэ ке но сольной люкет сёто ке, соизлы туж шумпотоно вал, а Мамонтов озьы ӧз сётъялля, солэн вань солистъёсыз. Вот таиз сярысь, вот шуом, Медведева, Ворончихин, Кузнецов вуиз, Смагина вуиз соку. Вот соос вылэ пыкиське вал. А вот есть всё, ваньмыз ми обслуживающий персонал, хор. Вот, конечно, но сётъялляз со, мон солы туж шумпотылӥ. А кызьы тани нимысьтыз кырӟаны мон кутски, туж 50 арескысен. Ачим но уг ни тодӥськы. Италмасын ӝож мылкыдды вал ик, а, со. Вал. Ну, тросэзлэн вал. Мон шонер валасько, тӥ туннэ улонлы, со кылэз верало, кудзэ тӥ уд яратӥське, продюсерской улонлы, вот тӥни сомында ар ӵоже дышетскиды. Италмасысь кошкыса как раз отын, шуом, «Айкайын» но администратор, Удмурт театрлэн но кивалтӥсьлэн воштӥсез. Вот со как раз туннэ нуналлы дышетон луэ ук. Бен, со, конечно же, со шонер вераськоды. Трос адӟылӥ, кызьы калык ужало, кызьы дворецын ужасьёс, мон сое син йылтылӥ ваньзэ. Мон кызьы ке ӧй малпаськылы, мон кыӵе ке луо продюсер да мар да шуыса. Ну, просто мыным со вал кыӵе ке тунсыко. Ну, кызьы малпаськоды, ваньмыз тырме али вот со концертъёсын, удмурт эстрадаын марзэ воштоно кадь? Марзэ выльдоно луоно, яке али но озьы со умой, учкисьёс вань бере? Учкисьёслы, соос, учкись будэ но будэ, солэн требованиез но будэ. Кырӟасьёс вань, бырйыны вань кин пӧлысь. Вот асьмелэн уг тырмы на технология. Кызьы ортчытоно туала сямен. Кыӵе ке выль аппаратура, выль тылъёс кыӵе ке но, тани, ну, технология кыӵе ке со. Не просто сцена вылэ потӥз артист, кырӟа кыӵе ке огшоры тылын, а кыӵе ке но со пӧртэмлыкез мед луоз вылэм, но со борды трос коньдон кулэ. Дась-а удмурт учкись тырыны, шуом, концерт понна, мон уг тодӥськы, 1500 манет, чтоб со артистъёс чебер сцена мед лэсьтыны быгатозы, кин потэ сцена вылэ, озьы? Ӧвӧл дась. Ӧвӧл дась. Ӧвӧл, али дӥсьтыса дӥсьтытэк, али ужаськомы 1000 манетозь. Ну, малы ке шуоно, арендалы но тыроно, налогъёс но, ваньмыз, авторской но тыроно. Но солэсь удмурт асьме учкись понна 1000-лэсь трос уд лэсьты, уг но яра. Тодӥськом ведь, кин учкисьёсмы. Ми ведь 5000 ум лэсьтэ. Розенбаум лыктэ 5000-эн, тому подобное. Соослэн мукет учкисьёссы. Чылкак. А калык аспӧртэмлыко, ну, жаляса верано, асьмелэн удмурт калыкмы туэ нуналлы туж ик узыр ӧвӧл. Сое жаляса верано. И соин ик чебер, яркыт концертъёс лэсьтыны озьы бере тоже луонлыкъёс ӧвӧл. Ӧвӧл. Тазьы улонды шоры учкиськоды ке, сюлэмды няськыт, гань-гань луэ-а? Ортчемзэ, ализэ, вуонозэ малпаса. Мон троссэ берыктысал. Туала малпанэн мон улысал ке, соку туала малпанъёс, конечно, мон мукет сяменгес улысал. Дӥсьтӥсьгес луысал. Ну, мар вал, мар вал. Улонлы уг ӝожтӥськиськы. Мае сётӥз, тау Инмарлы, улонлы. Выжы сётӥд бере, выжыед будэ, со выжыез кызьы ке но будэтоно, сюрес возьматоно, мон шуисько нунокъёс сярысь. Тани Галялы но шуисько, асьмелы трос арес. А котьку бердэ учкиськод, анайдэ тодад ваиськод, тӥ шонер юан сётӥды вал. Котьку анай сярысь. Потому что зэм ик но со анай со выжы вылэм. Геннадий Семёнович, туж бадӟым тау шуэме потэ лыктэмды понна, туж бадӟым тау шуэме потэ шуныт вераськон понна. Тау тӥледлы оскемды, ӧтемды понна. Мон, конечно, ӧй но возьма вал. Мыным со вал неожиданность. Тау. Туннэ куноелэсь куаразэ кыдёкысен ик кылод но тодмалод, мукетыз сыӵе адями ӧвӧл дыр. Мон син азям пуктыны но уг быгатӥськы, со шыпыт вераське шуыса. Со гудыри кадь, мылкыдыз но пазись котьку. Кыӵе мылкыдъёс кельтоз вуоноез куное, тодом арня ортчыса. Ӟеч луэ.